My country people, e don happen again, e don set. Area don red like this for IG. IG dey shake. Hey, hey, hey. Where una dey? Yul Edochie don finally open up o. Yul Edochie don let everybody know say e no replace May Edochie because of Judy Austin. E say na mistake. Hey, hey, my country people, make una go call Judy Austin cohort, make dem come gather here. Why I go dey read am? No be me talk am, na Yul Edochie na him dey talk am. And this time, our actor don sukwanike. Our actor don dey beg him wife for public. E say no be today he don begin dey beg May Edochie. Say e don tey wey e dey beg am. E say e no replace May Edochie o, no. E say he will always, he love May and he will always love her. E say May know the story. Say Judy Austin was just a mistake. Hey, hey, my ogbonge people, wahala no too much like this. Make I read am for una, make e no be like say na me talk am. Hey, shame don dey catch the devil like this. So make I read. Hey, my dear wife, Queen May Edochie, I acknowledge that I hurt you deeply and I have apologized to you countless times. I take the blame for my actions. I agree with you that polygamy shouldn't be forced on anyone. You never bargained for it from the beginning, and neither did I. But I guess life happens. You already know the whole story. I didn't do it to disrespect you. I didn't do it to replace you, nor because I do not love you anymore. No, I have always loved you and always will. I have been a good husband and a wonderful father. I have supported all your hustle from day one. I have been an extra exceptional father to our children till date, making sure that they lack nothing and always there for everyone. Out of 100, I have done 99 things right. Hating me because of one thing isn't the best. Nobody is perfect. I am not. You are not. Nobody is except God. I assure you that nobody is trying to take your place. I have apologized to you countless times, sincerely from my heart. I am sorry. I have always loved you and always will. Butuo, nwanyị ọma, we can live peacefully and happily. My people, this one shockalize me o. Wey be say our actor come come out now, our proud actor, actor wey say na proud polygamist, come outside, come dey tell him wife make e butuo. Hey, hey, my country people, I no know wetin una say about this matter o, because yesterday May Edochie cry come out say she experience get one unpleasant experience yesterday, and now Yul Edochie don come out today, come dey beg May say make e forgive, make dem move on, say dem go live happily. And e also make am specifically clear on this very note say it seems like it's a mistake. Oh my God, Judy Austin, just imagine. Yul Edochie just tell us say e no plan for, e no bargain to be into in your life. It's as if you force am enter into your life. I talk am say that jujulistic, e go expire very, very soon. You hear now, Yul say e love him wife and e no replace May Edochie because of Judy Austin. No, e no replace May Edochie, e no replace am. Nobody can ever replace the space of May Edochie in Yul Edochie's heart. He said he loves his wife and he will always will. Hey, May o. You see, God of May Edochie, oh my God. May Edochie dey vex, e say e no dey accept the man back. My country people, e good make woman get class, make woman respect himself. I no know wetin una think about this matter o. My own be say na May na im wear her shoe, na im know as e dey pain am, and na she know her decision wey she go take. No be me go help am take am, because no be me go follow am dey there when the something go don cast or whether e come dey sweet am later. I wan make e dey sweet am. Anyone wey she choose, we are here to support her. My people, make una drop una constructive opinions. It's not a small something o. Shame don catch husband baba so. They don hear am now say Yul say make the wife butuo. Nwanyị ọma. He still talk am sef say he no fit replace May. Say he love her and he will always will. He did not marry anybody, did not go for anybody because say he don stop to dey love him wife. He say no. He say he love her and he will always will. Hey, Chineke, just imagine the folly hand. This is Patience Blocks.